Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Un felis mainta bendishoná pa bo. Awe minta e título di nos reflekshon di dia ta titulá Hasi un diferensia. I e palabra di Dios ku nos ta bai meditá riba dje pa awe ta wòrdu hañá den e buki di Romanonan kapítulo diesdos versíkulo dies. Stima otro ku amor fraternal. Duna preferensia na otro den onor. Semper nos tin ku hasi di nos parti pa hasi un diferensia den bida di otronan. Awe ta un bon dia pa nos skohe pa hasi un diferensia. No warda riba otronan pa otronan marka e diferensia promé. Kuminsá abo. Ora ku Spiritu Santu papia ku bo, respondé i bisa Señor, Sí, Señor, ata mi aki, manda ami. Kòrda ku e Palabra di Dios a bisa nos awe, Stima otro ku amor fraternal. Duna preferensia na otro den onor. Laga nos resa. Tata di amor, nos a skucha bo palabra awe i nos ke hasi un diferensia den bida di otronan. Bai nos dilanti i hasi nos un bendishon awe den bida di kada persona ku nos topa den nos kaminda. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo kasá òf bo pareha ta biba un bida di snèk i di paranda? En bes di bini kas despues di trabou, e ta bai gasta e sèn na serbes, na su amigunan òf na paña karu? E tin un otro persona den su bida miéntras ku e ta huntu ku bo? Bo a deseá pa hopi aña pa Dios por kambi'é, anto esei no a duna resultado? Mi ta invitá bo pa atkerí e buki Mi Dios No Ta Teoria, skirbí pa Nairalyn Felicia. Den dje, Hesus lo mustra bo kon el a hasié den bida di otronan i kon e por hasiele den bo bida tambe. Nunka no ta lat. Hasi bo pedido pronto i disfrutá di e poder di Dios bibu den bo bida.